warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Baginda geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata keutakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram gurée geutanyoe Abi di Ujong Blang dan Abi di Panté Seula dan seluruh gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, Abi serta dan gurée kamoe dari balai pengajian, seluruh gurée-gurée kamoe nyang kamoe mulia dan gurée aneuk kamoe. Istimewa sekali kepada Abi beserta Umi nyang ka neubimbing geutanyoe serta aneuk geutanyoe. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik dan Teungku Imum, Abu Imum Syik, Khatib Masjid, dan ureuëng-ureuëng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika dan seluruh para tamu undangan dan dewan dan guru dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak watée nyang ubit nyoe geutanyoe taulang beuet. Iéleumé nyang wajéb geutanyoe beuet, iéleumé tauhid. Deungon tabiet iéleumé tauhid nyoe taturi Allah. Nyang keudua, ilmu fiqah. Deungon tabiet ilmu fiqah nyoe tatuoh ibadat, tatuoh seumayang, taturi peureulée dan sunat, dan taturi syarat dan rukun. Kemudian, deungon tabiet iéleumé tasawuf, dalam iéleumé tasawuf nyoe geupeugah akibat. Meunyoe geutanyoe taát keu Allah, tapatuh lagée geutanyoe tatinggai sigala nyang ka geutham, neujanji lé Allah geubri syeuruga keupada geutanyoe. Bila geutanyoe tapeubuet peulanggaran nyan, geudeunda geutanyoe lé Allah akan geupasoe dalam neuraka. Keumudian, lé tanyoe wajéb tajaga limong boh rukon Islam dan nam boh rukon iman. Keumudian lé tanyoe wajéb takalon sigala hal meunurot peunduduek agama, kareuna Neupeugah lé Allah, "Qad aflahal mu'minun," sungguh keumeunanganlah ureuëng mukmin. Keumudian bak watée nyoe geutanyoe taulang nyan keulahiran Rasulullah. Pajan lahé Rasulullah? Bak thon gajah, 12 Rabiul Awal. Jadi, nyoe watée nyan bertepatan lahirnya Rasulullah. Watée lahirnya Rasulullah, neukirim lé Allah sebagai bidan Asiah dan Maryam dan saboh jamaah bidadari nyang Rasulullah ka deuh khitan, dan droeneuh nyan deungon pruh peunoh harum. Nyang watée ka geuteubiet mata uroe kareuna meujelang suboh di fajar, geuwoe ureuëng nyan barô geuhôi nèk Rasulullah lé Aminah. Soe geuhôi? Lheueh trok keunan neuseurah Rasulullah bak nèk dan neupeusak, neupeugah sibagai nan Rasulullah deungon Muhammad. Kareuna nan Rasulullah peusanan beunan Muhammad, neupeugah lé ummi neuh, watée hamilnya Rasulullah, neuhamil lé ummi neuh, neuteupeue droeneuh hamil deungon dalam tiep-tiep buleuen nyang ka teungoh ngon jaga troh rasul. Phon bak buleuen peurtama troh Nabi Allah Adam, neupeugah lé Nabi saleuem, "Aminah, aneuëk nyang gata kandong nyoe watée lahé taboh nan Muhammad, dan nyoe kheueh rasul peunutôp." Watée buleuen nyang keudua meunan cit lom, nyang ka teungoh ngon jaga troh bak Aminah, ummi Rasulullah, Nabiullah Idris. Neukheun lé Nabiullah Idris, "Aminah, aneuëk nyang gata kandong nyoe taboh nan Muhammad, kareuna droeneuh nabi nyang akhé zaman." Keumudian, buleuen beurikot jih trok Nabiullah Nuh, di antara teungoh ngon jaga cit. Lheueh Nabi saleuem neupeugah, "Aminah, aneuëk nyang gata hamil nyoe taboh nan Muhammad." Peusanan hampir sama, bri rata buleuen teuh rasul nyang troh. Keumudian troh Nabiullah Ibrahim, saban cit di antara teungoh ngon jaga lé Nabi saleuem, "Aminah, aneuëk nyang gata hamil nyoe nabi akhé zaman, rasul nyang peunutôp, taboh nan Muhammad." Keumudian beurikot jih troh Nabiullah Ismail, meunan lom. Keumudian beurikot nyan troh Nabiullah Musa, meunan lom peusanan. Keumudian buleuen nyang beurikot nyan troh Nabiullah Daud, keumudian Nabiullah Sulaiman, keumudian Nabiullah Isa, nyang peusanan dari ban sikureueng droe rasul, sabrab sama, ataupun ibarat laén-laén bacut, tapi keusimpulan sama. Nyang jeuboh nan Muhammad, nyang neupeugah rasul nyang teurakhir. Nah, beutepatan 12 Rabiul Awal. Keumudian, watée nyan lé nèk neuh Rasulullah Abdul Muttalib neuba u Ka'bah, neutawaf Rasulullah, di antara nyan kheueh meunyoe takalon lam beurjanji, le nyang jituléh inan lam beurjanji nyang neukheun lé Abdul Muttalib. Di antara laén, lé tanyoe tabaca beurjanji jeuet takalon, kheun Abdul Muttalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." "Shalla alaikallahu ya Adnan." Seurata ateueh gata, hai cucoe Adnan. Karena keturunan Rasulullah dari Nabi Adam geujaga lé Allah trok keu Rasulullah mandum cukup konsep dan ureuëng syik nyan mandum kadang na nikah. Ya. Karena di masa Nabiullah Adam, droeneuh nyan meuminah ngon Rasulullah bak Nabi Syis, tanda mandum na tanda deungon muka dan wasiet troh keu Nabi Idris. Nabi Idris meuwasiet troh keupada Matusyalah dan Lamki, Lamki keupada Nabiullah Nuh. Jeuet seulamat Nabiullah Nuh dan ureuëng-ureuëng nyang ié lam fitra, karena na nur Rasulullah dalam sulbi Nabiullah Nuh atau dalam sulbi Sam. Kemudian Nabiullah Ibrahim, droeneuh nyan jiteuet lé Namrud lam apui, hana pajoh, karena na nur Rasulullah. Kemudian neusie Ismail lé Allah, neusie lé Ibrahim peurintah Allah, dari Allah neusie Ismail. Watée neusie hana pajoh karena na nur Rasulullah. Kemudian nek Rasulullah nyang Adnan, jeuet geukheun lé Abdul Muthalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani." Adnan nyoe di masa Nabiullah Musa. Watée Nabiullah Musa neupakat tamong Islam di saboh nanggroe, geuboikot deungon Nabiullah Musa segala cara. Sehingga Nabiullah Musa neuneuk kutok ureuëng nanggroe nyan. Neuhôi lé Allah, "Musa, bék dilée, bék bagah-bagah. Walaupun takalon ureuëng nanggroe nyan brok, meukurok, barék, meutrôt-trôt, kloprit, segala-gala, tapi walaupun takalon ureuëng nanggroe nyan brok, tapi na ureuëng nyang abéh gét disinan, yaitu Adnan." Deungon beureukat nek Rasulullah atau beureukat ngon Rasulullah, hana jikeutok nanggroe nyan. Dan bri ka gleh nanggroe nyan. Ya. Dia nyan, jeuet nek nyang sahih dari Rasulullah nyan Adnan. Kemudian, jeuet keu pedoman geutanyoe. Watée takalon brok, bék abéh brok ilée tapeugah. Nyan. Nyang phon geutanyoe na asèe nyang nyan? Na asèe? Hana, meusaboh hana. Asèe neuturi cit. Oh, dah hana inoe asèe neuturi. Turi. Jadi hana inoe asèe, hana kat lah, ya. Ya, asèe binatang brok, meunyoe keunong geutanyoe payah, payah sama. Nah, kok brok asèe kan? Tapi ureuëng han geutueng tanya asèe han jeuet keu ureuëng. Boh manusia nyan di, nyan hinan geutanyoe na rumoh. Ureuëng bantu teuh hana. Ayah ngon miet ka geujak keu meukoh meuseujid. Tapeulara teuk saboh asèe. Ha, cirét aneuk teuh di ija asèe lap-lap, lap-lap. Ya. Nyan ci keu watèe tatrot. Hana koh peugöt, meunyoe jibi, ék watèe jibi, ka tanyong rumoh han jeuet. Nyan, rupanya di asèe, ék cirét aneuk teuh tabi keudéh, meuyum. Jituri nyang bi ék cirét aneuk keudéh, nyan hana koh peugah gata. Nyan di asèe. Na peureulèe tamah lom iman? Na peureulèe? Jadi di Medan tu na syara, na keuluwarga. Tajak teuk bak syara, toh na rumoh Cina, geudong Cina. Nyan. Takalon teuk di asèe di Cina, keu asèe nyoe, meunyoe tajot keu aneuk dalam teh beungèh. Meunyoe tajot asèe, keu beungèh. Nyan. Nyan kon cara, kon nyang nan ilôn kalon lam TV, nyoe meunan. Tapi keunoe jak kamoe ngon Walid, mungkin turi Walid Panti nyoe, nyoe. Nah, jak awai kalau na teumpat droe ureueng tapanyang, kamoe jak u Medan. Teuka teuk sidroe alèh Batak alèh Cina. Aneuk jih jihu, jikrik-krik-krik di aneuk nyan. Ateueh bahô jih asèe. Jigulam asèe nyan. Padahai asèe nyan ék ijak. Aneuk han ék jak jihu, jiklik wéh klik. Soe sayang keu aneuk ngon keu asèe? Kamoe peugah kheun nyan ban sayang keu asèe. Nyan, nyan di Beudoh Noe, meunyoe na keuluwarga keu di Medan nyan atawa ho laén, do rumoh Cina. Watèe neuk jak di asèe nyan jih, jiikat asèe nyang apui leng asèe, jiikat ngon ranté. Jikurong lom. Ya, teupeu icu lé gob. Tanyoe meunyoe hana, meunyoe asèe teuh ka hana icu lé gob, ya, apa nyan, nyan tu disayang. Entah jiwoe, ka lheueh jih tak teulak iwoe. Hana kuat, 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 ku seunang that. Kalon po jih seunang. Ah, walaupun ka lheueh bunoe. Nyan, nyan, takalon di asèe nyan kuota na kuat ikat ngon ranté. Sama. Di asèe nyan ngon peue ikat? Ngon ranté, geuhon beusoe lom. Di tanyoe biasa padum boh aki? Iya. Ini peuet boh aki keuneuk ikat seunang. Boh di tanyoe buet ureueng peugöt tu diikat di tanyoe ngon ayat Quran, ngon hadis, ngon cahya Quran, cahya hadis, cahya kitab. Diikat huköm nyoe ngon acara cukup teuhoreumat. Tapi hana that taindah. Sokot geutanyoe ngon asèe. Biasa turi ikat jih. Ya? Geutanyoe han taturi ikat. Hanya jak keunoe cit ka ureueng nyan, göt mandum. Contoh, uroe Jumat, "Hayya 'alas shalah." Nyang ladôm jak, nyang hana jak, nyoe soe jak, yue jak peurintah jak u Jumat? Allah. Nyang diikat geutanyoe lé Allah ngon peuraturan jak Jumat, jak seumayang. Di asèe jih meuikat ngon ranté, göt ituri po jih, kan beurangkat kon puasa. Di tanyoe nyang cukup geuboh akal, hai taturi po teuh nyang tukang ikat geutanyoe ngon peuraturan. Soe göt ka jih ngon tanyoe? Sedangkan geuikat geutanyoe ngon atra cukup mulia dan nyata sangat geubri syeuruga lom singoh. Nya. Meunyoe meunan, nyoe keuh geutanyoe gét keunduek dalam pendidikan ilmu nyoe jamaah pengajian. Heboh ilmu bunoe, tauhid, fiqah, tasawuf. Nya. Ngon tabiat nyan, geulinyueng teuh trang, numpu trang. Tapi nyang hana pakat jeuet, Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ureueng nyang hana nyan, nyoe ureueng beuet, tafsir nyang ka kheun ilmu bayan, ilmu majaz. Asai-asai geutasybih. Bermula ureueng maksiat itu seperti ureueng glak, itu seperti ureueng aek, itu seperti ureueng buta. Teukeudi geujak hana meuho. Nyan sok peugah Allah Taala. Bermula ureueng maksiat itu seperti ureueng glak, itu seperti ureueng aek, itu seperti ureueng buta. Teukeudi geujak hana meuho. Ya. Bermula ureueng maksiat geutasybih lé Allah saban ngon ureueng glak. Ya. Saban ngon ureueng aek, saban ngon ureueng buta. Ya, teukeudi geujak hana hana meuhawa. Nyan, nyoe ka nyoe inoe lôn peugah. Hah? Tajak meuseujid Pasè watèe mugrib. Nah. Hayya 'alas shalah. Meunyoe deuh geudeungoe, geujak keunan. Ka keuh nyang ladôm bak Paudien, ladôm bak Keureubak Teunoi, ladôm bak nyang macam-macam nyan hinan. Na deuh geudeungoe? Meunyoe deuh geudeungoe? Ha, meunyoe kan? Ulaika kal an'am bal hum adal. Ureueng nyan lakèe binatang, bal hum adal. Boh geutanyoe watèe ta-azan nyoe, meunyoe di Kameng kota, jimeurot. Na deuh deungoe? Deuh. Ha, meunyoe rumoh, deuh cit deungoe, tapi teutap jimeurot. Ulaika kal an'am, ureueng nyang, ureueng maksud ka lakèe binatang, bal hum adal. Kiban lagèe binatang, di Kameng teungoh hayya 'alas shalah teutap jimeurot. Di ureueng tanyoe pih nyang dua aki teungoh meurot hai keuh cari nafakah nyan. Nyan hinan kuota, bungkat sinoe ka keubak sinoe bungkat nyan. Nyan hana wéh-wéh di sinan. Na deuh deungoe? Deuh? Lagèe Kameng deuh deungoe. Gobnyan deuh cit di Kameng na jak teumeudu asai hayya 'alas shalah. Nyan keuh lagèe jih cit. Nyan. Peue nyang keu beukah bunoe? Peue nyang keu? Priet jih keu. Gobnyan hana keu, priet sagai keu. Hayya 'alas shalah, gobnyan nyang inan geutanyoe ka meusi pasai kali. Gobnyan. Janjan di lôn na keuneuk cara cibak musik pasai teulat bacut ka lôn teulat. Lôn kalon, meunyoe nyang geupeugah lé Allah. Ya, mereka itu seperti ureueng klo. Entah kheun seperti ureueng klo, kalau entah nyang klo kheun. Asai nyan lagèe ureueng. Nyoe ureueng. Ureueng nyan lagèe singa, nyoe singa. Ureueng nyan lakal al-am, ya Allah. Nyoe kon lôn peugah. Bèk masalah ngon lôn keuh. Kan lagèe meunoe. Tabloe ceureumen, ban talheueh badang ulèe nyang muka teuh. Takhok teuk ceureumen pat, dah masalah ngon khok ceureumen. Ho cit ban takalon ma muka badang. Jak bak man boh sabon mak laju. Tajanoh laju. Oh, ka lheueh. Cuma ladôm mantong lagèe nyan khok ceureumen, han glah masalah. Nya, mangat glah masalah, ho tajak. Bak ie. Cuma meunyoe nyoe mangat glah masalah. Tajak beuet na jamaah keu peungajian jinoe ban saboh nyan na. Nyan glah masalah. Mereka itu seperti ureueng klo, seperti ureueng aeuk. Ban ureueng aeuk? Nyan di ureueng aeuk tates tayue baca Fatihah jeuet kheun? Tayue kheun ayat seumayang jeuet kheun? Meunyoe basa kafé, lumpie nyan jeuet kheun. Neunan Allah Taala han jeuet kheun, nyang ka peunyakét-peunyakét laén leubeh jeuet tatu. Ya, han patéh jeuet tatek. Menteri Bapak nyan pulan apa namanya nah? Oh, Bapak Ulin. Rezeki dalam bawela jeuet jatuh. Neunan Allah Taala. Ka han jeuet. Ya, meunyoe teukheun ayat seumayang, han jeuet. Kheun ayat Quran, han jeuet. Nyan ureueng, peue takheun Allah, ureueng aeuk. Nyan, lheueh nyan, ureueng nyan kal a'ma, lagèe ureueng buta. Nyan, lagèe ureueng buta. Lagèe ureueng buta nyang buta. Nyan, hai toh. Nyan inoe teungoh takong-kong. Meunyoe na mata uroe teuh, oh, ka poh 11, poh 10. Tawoe lé uroe nyoe Jumat, payah jak bak Jumat. Cuma gobnyan hana lheueh kalon. Nyang kaya meunyoe lheueh kalon, tatanyong, "Bèk lé, lôn agam peue inong?" Hai ma jih takalon nyoe, nyoe agam peue agam droeneuh. Nyoe kan? Mata uroe ka positif. Jak woe seumayang. Kon nyan nyoe na aneuk mata, cuma nyang hana aneuk mata. Mata uroe hana geukalon, droe pih hana geukalon. Jeuet nyan inong trok watèe kongkoh nyan lam blang. Watèe jak blang, teuka lam blang. Tapi nyoe geuteupeue droe geuh, agam. Oh, jak Jumat, tinggai gata hai ma, di ilèe gata hana jak Jumat, di lôn jak Jumat, tu jak woe di ilèe. Kan memang. Ya. Bak laén geukheun lé Allah. La yastawil a'ma wal basir. Ha. Neupeugah, neupeugah kon tu. Ha. Ya. Wa ma yastawil a'ma wal basir, wala dhulumatu wala nur, wala dhillu wala harur. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Innallaha yusmi'u man yasha. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Ya. Putra leupah ya Allah. Wa ma yastawil a'ma wal basir. Hana saban ureuëng a'ma ngon ureuëng basir. Jadi ureuëng teungoh Aceh teungoh, ya a'ma keu dia. Ya. Tiba ureuëng a'ma, ureuëng seupôt, hana aneuk mata. Ya. Wa ma yastawil a'ma wal basir. Hana saban ureuëng a'ma ngon ureuëng teubleuet. Wala dhulumatu wala nur. Hana saban seupôt ngon peungeuet. Wala dhillu wala harur. Hana saban teumpat leupie lam naungan lé geutanyoe ngon tarék uroe. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Hana saban bangké ngon ureuëng udeb. Nah, hana saban ureuëng udeb ngon bangké. Ya. Ureuëng nyang taát Allah, ureuëng udeb ahya. Ureuëng han tem taát Allah, soe geuhôi ya Allah? Bangké. Ya. Nyoe teuma bunoe cit ulôn tuan peugah. Nyoe teuma hana gét teuma dum. Nyoe peugah palaén. Ya, ulôn tajak u Medan keudeh. Ya. Meunyoe hayya 'alas shalah, ulée geubeuh beurah, hai ulée, ulée, ulée beurah. Teuma nyang ureuëng bangké, kon nyan seut-seut nyan peugah buat jih. Meukat sinoe, jubak sinoe, meukat éh, jubak éh. Ha, meukat mi, ka keuh nyan hinan khok-khok beulangong ju. Ha, meukat ie, nyan hinan jih bak ie, idok jak seumayang gobnyan bangké bukan nyoe idok. Ya. Mata pih hana teuneuk ureuëng a'ma. Dia bangkét. Hana teubiet mata, hana deuh keumalon. Geulinyueng pih hana deuh. Nyoe ureueng udép, "Hayya 'alas shalah." Bah udép, brôh dah. Mata tu hoyak dari nyan, linyueng picang. Wah, meunyoe ureueng bunoe, ureueng som nyan, ureueng klam. Maté geupinah gobnyan, klo buta, buta kan nak jak. Hana udép lé. Innallaha yusmi'u may yasha. Allah Taala nyang neupeudeungoe soe nyang keuheundak, peudeungoe nyoe soe nyang keuheundak. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Gata hana ék tapeudeungoe ureueng lam kubu, nyang ureueng nyan ka na ureueng lam kubu, bèk hana ék tapeudeungoe. Hak deungoe peugah sagai, hak deungoe peugah, peudeungoe hana ék. Bèk paksa keuheundak peudeungoe nyang ureueng lam kubu peugah, nyan hana ék. Ureueng nyang ka meurisi deungon nasib ureueng lam kubu, geupeugah lé Allah. Meunyoe nasib ureueng udép kan ka ureueng lam kubu. Hayya 'alas shalah. Brôh dah. Boh nyang na tinggai. Oh, paling na, oh, teungoh talang. Nyang biasa han cocok kata-kata belah. Ya. Ya. Oh, tak boleh laju lampu. Ya. Ya. Oh, tanyoe hana tajak. Dah hana tajak jamaah, nyang keu musala keu hana taseumayang. Ah, dikeudi na lé hana jeuet laki ya. Ka musala, ka peuduek jih itu ya. Ka hana nasib ureueng lam kubu. Meunyoe nasib ureueng udép nyan ban, nasib ureueng lam kubu. Nyan keuh peujeuet ureueng mantong udép ka geukheun bangké lé Allah. Ureueng mantong udép, ureueng lam kubu tidak. Meunyoe na manusia nyoe, na ureueng udép, na bangké bernyawa. Nyoe kalau peugah, bèk jak trép Quran itu. Alah, hai, oke. Dan nyang dalam Quran. Atau teuma-teuma semua, teuma tado teuma. Ban tado tu meuhadang muka. Kok cermin kan dah masalah. Kok cit aja. Jak bak ie, tarah ngon sabon, tajak bôh, alhamdulillah, ka cukôp cantik rupanya lôn. Ya. Nyoe keuh faedah pengajian. Cuma meunyoe han tapeubuet geupeugah keu akibat, geutanyoe bak tauhid, Allah Taala neupeugah alimun bizatis sudur. Geuteupeue peue nyang tapeugah, peue nyang tapeubuet. Geukirém lom keu droe malaikat uroe dan malam, geusyuting, geukamera peue nyang tapeugah, peue nyang tapeubuet. Nah, meunan geuyue sangkaikala peutama, geulheueh langèt-langèt, bumoe-bumoe nyoe. Lheueh nyan geuyue sangkaikala teurakeh, teureusat u mahsyar. Takalon peuristiwa peue nyang tapeugah, peue nyang na lam buku amal geutanyoe. Meunyoe na ureueng taat, geutamong lam syeuruga. Ureueng nyang maksiet, geuyue jak bôh lé Allah lam neuraka. Watèe trok neuraka, geuyue tanyong lé Allah bak malaikat, "Alam ya'tikum nazir?" Hai, na troh nazir bak kah? Phon nazir peutama droeneuh Rasulullah. Hana lé Rasulullah, waréh ngon Rasulullah ulama. Na troh nazir bak kah masa ka duek lam donya? Nyang geupeugah lé nazir, soe nyang taat Allah geubri syeuruga, soe geupeugah lé nazir asoe kitab Allah, asoe hadis geubri neuraka. Nah. Qalu bala qad ja'ana nazir. Na, na ka troh nazir bak kamoe. Bal kadzabna, tapi kamoe dustakan. Ulama nyang duek donya ka canggih cukup modern, kan mantong peugah bah agama. Mantong manök cara nikah. Ya? Pakai jimat. Nyang gét-gét manoe panté beulagèe bui manoe hina, manök lagèe bui manök, nyang ka cukup canggih. Tapula, tabuka je, bèk, ya. Buka buku jinoe, YouTube. Nah, bali bentang nanggroe-nanggroe dunia, Dubai, banso nyan, takalon. Ka lagèe bui manoe laôt, bui manoe. Ya. قالوا لو نعقل أو نسمع ما كنا في أصحاب السعير. Baru beutôi. Ya Allah, seukira lôn deungoe naseuhat dari ulama nyang peugah asoe kitab Allah, asoe hadis nyang geuseubut lam kitab beumacam. Seukira lôn tem deungoe, lôn tem seukeue, ما كنا في أصحاب السعير, han jeuet lôn uroe nyoe keu asoe nuraka. Nyan baru peunyesalan. Malaikat dak meunyeusal hana geujak, tapi nyan teutap geutiek lam nuraka. Watée geutiek lam nuraka, geukirém lom lé Allah malaikat. Watée meupat, watée geutanyong, "ما سلككم في سقر؟" Hai soe ba kah keunoe lam nuraka? Jaweueb, qalu, jaweueb, "لم نك من المصلين." Kamoe kon ureuëng tem seumayang lam donya. Nyan ayat nyoe peue? Kamoe kon ureuëng tem beuzakeuet, kon ureuëng tem aurat. Hana peubuet lagée geuyue lé Allah, teutap peubuet lagée geukheun. Nyan singoh baru peunyesalan. Lheueh nyan, Juweh malaikat, jikheun apui, "Lôn apui. Lôn amal kah wab ka sia-sia hak Allah di watée luhô." Kaya nyang gohlom jikheun lé apui, Watée peugah, "فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق." Ka ingat, hai manusia, geupeugét, Nek Adam daripada tanoh. Geupeugét Nek Hawa lusuk ngon udara. Geupeugét kah dari ié nyang teudapuk-dapuk, من الصلب, dari ureuëng si Adam, lam rahim ureuëng si Adam. Umu 120 uroe geupasoe nyawöng. Geujeuet tapeugur aneuëk 120 uroe tapoh manusia. Geunak buleuen lahé. Watée ka lahé, geupeugah lom lé Allah, "والله يخرج من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا." Ka ingat, hai manusia, watée lahé lam pruet ma keuh, لا تعلم شيئا, hana kateupeue sapeue. Nyan na, ka baka kuah-kuah, na tateupeue tu. Nyan jeuet balek, jeuet peugah haba di luwa alam. Ha? Lheueh nyan, 5 thon ka mai, 7 thon geupasoe akal. Jeuet Nabi na amanah bak geutanyoe, aneuëk 7 thon, wajéb peurunoe seumbahyang. Watée geukheun peurunoe, dong phon. Nyan, dari 7 keu 10, bujuk rayeuk. 10 keu 15 atau balek, hai tem yue sikrab. Tapi bila hana pakat meurunoe, watée ka liwat, sajan jeuet keudroe teuh geutanyoe. Padahai, taingat, nyoe bumoe bak taduek nyoe, soe peugah? Allah. Langét nyang teubintang, soe peugah? Tahisab udara, soe peugah? Tapajoh segala makanan dan minuman, soe peugah? Ya. Taulang lom. Tajak ban uroe nyan, gaki nyoe soe peugah? Ya. Tapeugah lam jaroe, jaroe nyoe soe peugah? Mat mata, mata nyoe soe peugah? Geulinyueng, geulinyueng nyan jeuet ka teuma soe peugah? Hana soe peugah. Soe peugah? Allah. Lidah nyoe nyang tapeujeuet tapeugah segala macam haba, tarasa segala lazat makanan. Soe peugah? Jeuet tapajoh makanan, ho tapasoe lam pruet nyan soe peugah? Nyan jiulang di apui. Sang-sang kah jeuet keudroe. Ka ingat nikmat Allah nyang watée jiulang di apui. Ha. Mata nyang bak geutanyoe dua neuk aneuk mata teukeudi gadôh. Na méuh, gunong méuh sajan tutoe Banda Aceh keudeh. Seunapak tabloe mata laén. Na rayeuk nikmat Allah. Pakon sigalak tapeugah sapeue hana geubri lé Allah? Lidah nyoe teukeudi gadôh. Na méuh seluruh Indonesia nyoe, gunong utok langét milék tanyoe. Na pat tabloe lidah laén? Hana. Na rayeuk nikmat Allah? Rayeuk. Nyan jiulang, nyan narit, nyan sigala-gala lé apui keu lôn amalkan. Tapi ka sia-sia Allah di watée luhô. Abéh watée luhô, dikeue lé apui asam. Meunan lom jiulang-ulang. Sigala jiulang. Itimplak teuh. Ka duek ateueh bumoe Allah, ka nyan, nyan aki ka tronggong, ka nyan, nyan ka jaroe geupeugah lé Allah, ngon ka tampa gob. Dan sigala makanan nyang geupeugah pruet lé Allah, ka pajoh ka pasoe ngon harta hareuem. Geupeugah lidah ngon nyang baca ayat Quran, ngon keu ayat sunat. Nyang peue laén jeuet takheun, nyang nyan han jeuet takheun. Nyang diulang, nyang diapui. Abéh apui asam dikheun lé apui murit meunan lom. Abéh apui murit dikheun lé apui isya meunan lom. Abéh apui isya dikheun lé apui suboh meunan lom. Duna treb, siuroe seumalam dalam dunia 24 jam, meunyoe tapuet seumalam, tarôklah 1 jam. Tapi uroe dalam syeuruga 1000 thon. Uroe nyang dalam neuraka duna treb. في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Siuroe-uroe dalam neuraka, في يوم كان مقداره، في يوم كان، kadar siuroe nyan, 50,000 سنة. Siuroe-uroe dalam neuraka kadar 50,000 thon. Mangat tateungoh limong boh watée seumayang, tapi watée geuyue singoh, jikheun lam apui lôn amalkan. Duna treb saboh-saboh watée nyan, siuroe seumalam di donya 24 jam, siuroe seumalam lam neuraka 50,000 thon. Mangat bak 50 teuntang seumayang jinoe mangat, tapi 50,000 thon nyan jiutot. Memang nyoe kafé, seumeu dandeng nyan, nyang lama-lama. Ha, meunyoe ureuëng beriman na cit rueng dak teuh siat, hai guna siat, na meusijuta thon siat cit lam mandang ureuëng hana geurueng. Ha? Nah, meunyoe meunan, watée nyan baru takheun. ربنا أبصرنا وسمعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Sabab ureuëng nyang ka geupeudeb tanyoe geupeubiyang tujoh boh anggota. Watée trok u mahsyar, ureuëng taat geuteutap, ureuëng hana taat geupinah, geupinah aneuk mata, geupinah jaroe, geupinah gaki. Sehingga peugah bak Allah, "Rabbana, ya Rabbi, lima khalaqta a'ma, pakon lôn ya Allah neupeugah ureuëng buta?" Lam donya kah han sanggob ka duek keu manusia, lagée kah ka droe keu lôn, lam donya lôn tuwoe keu kah. Lheueh nyan, jikheun lam, kheun lé ureuëng nyang seumang, ربنا أبصرنا وسمعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ربنا أبصرنا، ya Allah, neubi lom keu lôn aneuk mata. وسمعنا، neubi lom geulinyueng, neubi lom jaroe, neubi lom gaki, seluruh anggota tujoh. فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Neukeumbali lom lam donya, ya Allah, lôn. فارجعنا نعمل صالحا، lôn peubuet amal nyang saleh, ya Allah. Han lé, peunyesalan that-that, ya Allah. إنا موقنون, meuneuk ibadat, ya Allah. Meuneuk takwa keupada Allah. Duna sithon mantong lôn udeb lagée udeb jinoe. Hana sithon sibuleuen, ya Allah. Hana seumeuyeueng siuroe jak, ya Allah. Hana siuroe sijeuem jak, ya Allah. Hana sijeuem seumeunét jak, ya Allah. Hana seumeunét di kafe lakée sekadar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," walaupun azab lagée that, na peue preh. Nyan. Nyan jinoe teungoh udeb inoe hana teuhoba udeb. Ha? Hana teuhoba. Nyan kon nyang hinoe lôn peugah, paléng na dicok biet, tapi enteuk tajak u Banda Aceh, bak dapu kupi, poh 2 malam kan cit mugreb mantong. Ha? Ya, meunyoe taduek hinoe memang hana, tapi enteuk tajak keudeh bak gob tapeugah. Nyan poh 2 malam, mugreb mantong. Ya, tapi watée hana lé umu, seumeunét meuyum. Nyan, talakée ubé lakée, tapi na pernah tukoe u ka rhot u peureulée di ék lom keudeh? Walaupun mantong udeb sakoh, teutap jeuet tasambot, walau akhir. Nyan keuh meunan udeb nyoe sigoe hana lé goe. Tapeuguna lagée geuyue lé Allah, laba han tatem peurugoe seulama-lama. Ya. Jadi, dengan memang akal teungoh jinoe hana yum. Tapi singoh taduek lom donya beugeupasoe akal lagée nyoe, seumeunét meuyum. Tapi hana pat dan tahu, kata Nabi, "Al-waqtu qasir." Watée nyoe lagée peudeueng, han takoh jih kau tanyoe. Nah, jadi nyoe keuh peunteng ilmu agama, ilmu pendidikan. Nibak tapeugah salah gob, taci baca salah gob. Taulang keupada geuh lé Allah. Nibak takritik salah gob, gob takritik salah gob. Keupatôh nyang kureueng, nyoe keuh tatuka. Bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Kita berdoa bacut neubri rahmat ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.